Bon dia, miembronan di prensa, colega minister de Meza, presidente di compania di Utilities Aruba, señor Hoevertsz, y señor Henriquez, director di Elmar. Miembronan di prensa, bon tardi. Pa nos ta un momento sumamente agradabel pa na víspera di un aña nobo di por haci un anuncio cu tin un impacto importante ariba e poder di compra di nos conciudadanonan. Durante e ultimo dianan aki, compania di utilidad hunto cu WEB y Elmar, a base di un peticion tambe di parti di nos gobierno, nos minister y nos gabinete, pa mira kico ta e posibilidadnan pa haci un evaluacion di con e desaroyo ta bayendo di e prijsnan di combustibel, pa locual ta trata tambe e necesidadnan cu tanto Elmar y WEB tin pa por keda opera den un forma factibel y duradero y toch por haci algo na e prijs di coriente. Y despues di un ehercicio intensivo cu a wordo hiba e ultimo simannan aki y tambe diferente decisionnan importante cu a wordo tuma na nivel di companianan di utilidad, awe nos tin un noticia importante pa comparti cu nos comunidad, cu entrante januari 2016 e prijs di coriente pa cas pa uso residencial ta bay baha cu un averahe di 10% den casi tur e diferente tarifanan cu ta conta pa e casnan residencial. Esaki sigur sigur ta sumamente importante. Si bo mira den e gastonan di cada famia na Aruba, e gastonan pa locual ta trata e gastonan di utilidad ta forma un parti esencial di e presupuesto mensual di nos famianan na Aruba. Nos gobierno a pone semper como prioridad desde 2009 pa por traha ariba e recuperacion di poder di compra di nos conciudadanonan. Na momento cu nos a asumi responsabilidad na 2009, un di e cosnan cu nos por a constata cu durante añanan no tabatin ahuste di salarionan, tanto den sector priva pero tambe den sector publico. Nos a mira tambe cu no tabatin ahuste durante hopi aña, di locual nos ta compensa nos hendenan di menos recurso, nos onderstand y tambe nos pensionadonan. Y pa e motibo ey durante e ultimo añanan nos a enfoca hopi ariba introduccion atrobe di indexering, di aumento di voorjaarspremie, najaarspremie, introduccion tambe di cambionan den nos sistema tambe di sostene nos pensionadonan cu reparatietoeslag y esnan cu tin un entrada bou di 2500 florin den sector priva tambe nos a sostene cu reparatietoeslag. Esnan cu tin un bijstand, nos a aumenta e bijstand cu 25% y nos a añadi na dje un schoolkindertoeslag di 200 florin pa luna, cu practicamente a redobla e bijstand cu, por ehempel, un mama soltero cu dos yiu ta ricibi. Si anteriormente un mama soltero cu dos yiu ta ricibi 635 florin, awe e ta core den 1150 florin, casi dobel di locual e tawata ta. E inversionnan aki cu nos a haci den poder di compra ta a base di un filosofia y un vision cu nos tin di kico un sociedad duradero mester pa por tin ingredientenan caminda cu sostenibilidad ta wordo garantisa. Sostenibilidad ta un meta esencial di nos gobierno, tanto riba tereno di energia, riba tereno ecologico, pero tambe riba tereno social economico. Y pa bo por logra sostenibilidad riba tereno social economico den un forma duradero, ta importante pa den e reparticion di entradanan den bo comunidad tin un reparticion husto y vooral esnan cu tin menos entrada ta wordo sosteni den aumento y reenfuerzo di nan entrada y tambe aumento y reenfuerzo di nan poder di compra ora, por ehempel, bo por reduci e prijs di energia y di awa, manera nos a haci algun aña pasa a base di e dialogo social. E tempo ey nos a reduci e prijs di awa cu 30% y nos a reduci e prijs di coriente cu 15%. Despues mester a bin ahuste trobe na esun di coriente pa motibo di cambionan internacional, pero awe nos ta logrando trobe un reduccion di e prijs di coriente cu 10%, pa cual mi kier a felicita nos minister di energia pa e trabou cu a wordo haci. Nos compania di utilidad, señor Hoevertsz y tur esnan den compania di utilidad, nos dirigencia di tanto WEB y Elmar y tur e personal cu ta traha sumamente duro pa haci tur e renovacionnan posibel, innovacionnan tambe den energia renovabel cu ta haci e cambionan aki posibel pa nos por traduci nan pa nos comunidad. Den combinacion cu un aumento di salario minimo di 2.5% den e aña venidero y un cantidad importante di proyectonan cu ta bay wordo desaroya y e potencial enormemente grandi di un reapertura di refineria, nos por bisa cu aña 2016 cada dia ta pintando mas positivo cu un expectativa hopi grandi di un desaroyo social economico cu por wordo traduci tambe den un bienestar general pa henter nos comunidad. Un anuncio cu toch nos a kere cu ta importante cu na momento cu el a wordo concretisa den e decisionnan cu a wordo tuma na nivel di WEB y Elmar y di compania di utilidad cu nos por a bin comparti awe cu bosonan pa asina nos comunidad tambe por drenta un aña nobo cu e informacionnan cu ta hopi balioso tambe pa nan planning y pa nan perspectiva pa locual ta aña 2016. A la vez di biaha na miembronan di prensa, un feliz aña nobo, hopi forsa, hopi bendicion, hopi inspiracion pa e trabounan importante cu hunto nos tin cu haci na aña 2016 y mi kier a felicita un biaha mas nos minister di energia, nos director di utilidades y Elmar, cu por cierto meneer Henriquez a na mi e bon noticia tambe cu e luznan nobo cu nos tabata warda riba dje, e luznan LED di caya, cu nos ta wardando riba dje, eigenlijk pa juli caba nos tabata spera nan, tabatin poco retraso, pero cu januari caba e luznan aki ta yega y lo por wak nos den barionan atrobe cu a keda pendiente pa luznan cu mester bin den e barionan y asina na januari, februari e trabounan por cuminsa cu nos lo ta bek den e barionan cu e programa di luz den bario. Danki tambe na señor Henriquez y Elmar pa por a realisa esey. Señor de Meza. Masha masha danki, meneer Prome Minister a trece dilanti e trabounan na companianan di utilidad, utilities, WEB y Elmar, ta trabounan caminda tin hopi responsabilidad di calidad y mi tambe ke para bani Prome Minister ora el a bisa cu e ke gradici tur e trahadornan di utilities, di Elmar y di WEB pa e trabou tremendo cu nan a bin ta haci pa nos comunidad pa añas caba. Masha masha danki p'esey y tambe e bon noticia en berdad cu for di 1 di januari prijs di coriente pa e casnan, pa famianan, dus e clientenan residencial ta bay baha cu 10%. Esey ta conta pa A1, A2 y A3. Nos ta sumamente contento cu esey. Ta hopi trabounan a tuma lugar pa por yega na esaki. Na tur momento nos semper a bisa cu e situacion financiero, tecnico tambe di e companianan mester ta saludabel y esey nos a percura pa esey tambe. Boso tur ta corda cu ongeveer un aña patras WEB tabata tin su retonan sumamente grandi riba e parti financiero. Nos a make sure cu WEB ta den bon condicion den momentonan aki. E tabata tin su retonan den pasado, pero e ta bek den un situacion hopi hopi positivo cu su situacion financiero. Nos a unwind tambe, tabata un di e peticionnan di gobierno, pero tambe di parlamento y pueblo di Aruba, pa cu e hedging cu tabata tin, cu nos por a unwind esaki tambe, cu esaki trece cune, cu ta tin mas espacio tambe pa WEB por a drecha su situacion financiero cu tabata necesario na tur momento y tambe awor ki yega di baha e prijs di coriente pa residential clients, e clientenan residencial, cu 10%. Ta algo grandi. Nos ta keda monitorea e movicion riba mercado internacional y e situacion dentro di e companianan y nos ta primira cu por ta otro aña tambe, si cos sigui manera e ta bay, cu ainda nos lo por yega na reduci esaki un tiki mas. Pero nos ta un tiki cauteloso cu esey, pasobra na tur momento nos mester make sure cu e situacion financiero, manera mi ta bisa, y tecnico di e companianan di utilidad, WEB y Elmar, semper ta saludabel, pasobra e garantia ey gobierno ta para p'e cu tur hende mester por haña awa cu coriente na cas. Nos tabata tin e discusionnan tambe di cortamento di awa cu coriente. Nos a splica esey hopi cla den parlamento y den pueblo cu e intencion no ta uno pa corta ningun meternan den luna di december prome cu Pasco Aña Nobo, pero los di esey riba un manera mas social. Por e clientenan por yega cerca Elmar cu WEB y yega na un areglo y nos ta pura puntra tur hende pa haci tambe nan esfuerzonan grandi pa cumpli cu e acuerdonan aki ora bo cera nan, pasobra e ta importante, uno, pa nan mes, pero dos, pa e companianan di utilidad. Dus nos ta sumamente contento con e trabounan ta bay. Prome Minister a trece dilanti e ya e financiamento tur cos ta cla pa cu e proyectonan cu WEB y Elmar mester ehecuta. Tin di haber cu e Green Corridor tambe, tin di haber cu drecha infrastructura, mantencion di nos infrastructura, zowel di e red di awa como e red di electricidad, pero tambe e proyecto di e led lightsnan, cu ta mas cu 10,000, si mi ta corecto, 12,000 luznan nobo pa e careteranan di Aruba cu ta bay wordo uno reemplaza esun bieunan cu ta hopi mas eficiente pa uso y consumo di coriente, pero los di esey tambe e barionan. E barionan cu semper haci peticion, algun añas caba bo por a mira Prome Minister ta tin algun bes cu mi tabata hunto cune den e, como ta yama, e manlift, e bucket truck, anto hunto cu director di Elmar tambe cu nos a cuminsa pone luz den camindanan, den barionan cu no tabata tin iluminacion. E e programa ey ta bay sigui riba un manera acelera for di ta kere por ta no di bia januari paso tur e luznan ta drenta, pero ya caba Elmar ta trahando riba un schedule caminda nos por bay den e barionan y otro camindanan cu falta iluminacion cuminsa pone mas iluminacion pa seguridad pa tur hende y pa e bida socioeconomico tambe pa tur hende cu ta biba den tur rond di Aruba, pero tambe pa nos cuminsa cambia e sistemanan konvenshonal, e lusnan bieu ku ta konsumí hopi, hopi energia. Esaki ta parti di e proyekto i e programa pa 2020, kaminda nos ta bai ta hasi uso di nos, ban bisa demanda, konsumo di energia mas efisiente pa nos yega na e 100% pa nos por ta sostenibel pa konsumo di elektrisidat na Aruba. Dus e ta proyektonan grandi nos dilanti. Atrobe nos kier a gradisí sigur Señor Frank Hoevertsz di Utilities cu a haci un tremendo trabou. Señor Robert Henriquez, masha masha danki. Señor Luis Oduber hunto cu Richard Frank awor aki na web. Nos ke gradici nan tambe. Prome Minister cu semper a para p'e proyectonan aki. E tin e tin di haber cu hopi responsabilidad, e tin di haber tambe cu hopi rasonnan di con nos ta haciele, pasobra den futuro nos ta mira cada bes ta bira mas dificil pa bo tin un, ban bisa, un sistema, un balansa di energia mas responsabel. Nos tur ta biba riba e mundu aki, bo ta mira tur rond di mundu, na e paisnan asiátiko, na Europa, na Afrika, Sur Amerika, Sentral i Amerika Norte, bo ta mira tur hende ta realisá ku mester hasi algu ku e manera ku nos ta hasi uso di nos Consumo, demanda di energia, nos sa kico e ta trece cune, e climate change, dus tur hende tin cu baha nan carbon footprint, nos mester ta responsabel, awor ki nos ta mira un dip den e prijs di zeta, pero tur pronosticonan ta keda vigente cu den futuro bo ta bay mira esaki ta bay aumenta atrobe y nos mester ta prepara pa esaki paso Mundu no por sigui draai manera e ta draai historicamente den e ultimo, ban bisa, 50 pa shen aña. Nos mester cambia nos patronchi, nos mester cambia nos manera, nos habita, habi, como ta bisa, habits, nos, con, con nos ta haci uso di esey, e desperdicio cu nos ta crea, nos tin cu bira mas responsabel y, y mi tin cu bisa, e ta, e ta haci trabou hopi mas facil como Minister di Energia tambe, ora bo tin un Prome Minister cu ta kere, cu tin un vision den esaki y cu ta e persona cu ta trek esaki, cu semper a trece esaki dilanti riba plataforma nacional pero internacional tambe, mustrando Aruba ta un ehempel pa resto di mundo y cu Prome Minister mes ta lora manga di camisa y ta traha riba e tereno aki y bo ta mira e muchanan hopi tur tur ta aware di esaki, nos grandinan tin tambe tin cu bira aware den esaki, dus ta e caminda di di corecto pa bay. Atrobe Prome Minister masha masha danki pa e no solamente e sosten ey pero e vision cu nos Prome Minister tin den esaki y manera mi ta bisa personalmente ta trek esaki pa e cambionan tuma lugar. Nos por ta hopi orguyoso cu un Gabinete Mike Eman uno cu a bin ta traha riba esaki y Gabinete Mike Eman dos cu ta sigui cu esaki den e direccion pa 2020 100%. Dus mi kier a bisa atrobe tur hende masha masha danki y felicita pueblo di Aruba cu uno nan ta bay mira prome di januari caba un rebaho di 10%. Pa e clientenan residencial y den futuro nos ta keda monitorea esaki cu nos por bahe ainda mas y sigur sigur tuma na cuenta tambe pa cu nos comercio tambe con nos ta bay yuda nan tambe den aña 2016 pa e cost of doing business. Masha masha danki. Kier a pasa palabra pa señora Hoevers, director. Bueno, bon dia tur hende. En berdad, aumenta cu placer nos kier a anuncia un reduccion di coriente, tarifa di coriente pa e residentialnan. Esaki ta refleha eigenlijk met tur e bracketnan manera ministernan a bisa caba. E total porcentahe average ta 10%. Dus e ultimo tempo esaki a wordo delibera en berdad basta entre WEB cu Elmar y por fin na final awor aki nos por establece cu ta 10%. E ta, ja, un gran achievement pa nos dos como compania, sigur pa WEB. E ta momentonan dificil mi ta kere cu WEB a pasa den, pero nos a sali vije. Nos ta contento y e ta resulta den algo positivo. Danki tambe na e minister, mi director, pa e sosten cu nos ta tin. Pasobra na 2014 no ta facil pa por a ahuste. Nos a pasa den basta discusion pa por a ahuste, pero awe nos por anuncia cu e ta bin bek awo aki cu 10% abou. Danki. Esey ta tur. Ja, o tipo, mirando, boso tin un fecha mas o menos, boso tin un fecha mas o menos, kiko ta loke ta nifiká na plaka, 10% pa Elmar? Kon e ta reflehá? Kuantu plaka? Pa kada kliente? No, total, su Por lo menos un 15 mion. Aha, por lo menos un 15 mion o 8, 15 mion, si. Dus 15 mion, pero e ta un reduccion nos ta haya via WEB, dus WEB eigenlijk a hasi loke a sosode den WEB ta bon, dus e parti unwinding cu minister a trece dilanti, a pone cune, a hoki resulta den reduccion aki. Dus ta tin mi ta kere dos objective na momento cu nan a tackle WEB. No por papia mucho di WEB, solamente director di WEB, pero in ieder geval esey ta e main objective pa a saca WEB di situacion financiero, pone back na unda cu mester ta y mira sigur si tin un espacio pa reduci e tarifa di coriente. Anto, obviamente, esey ta por ta posibel. Thank you. Thank you. Sigur, no? Si. Ta Karen, ayera den prensa a sali un articulo caminda oposicion tabata denuncia cu un biaha mas a saca placa for di WEB. Dus ora nos por deduci cu e anuncio aki esey no ta e caso. E no ta juist cu ta sacando placa for di WEB, pero cu tin un cooperacion entre e compania di utilidad na beneficio di pueblo. Esey ta corecto. Cu e cambionan di operacion financiero na WEB, cambionan cu a haci tambe manera mi a bisa den unwinding, a crea e, ban bisa, presupuesto adicional cu por pasa esaki pa pueblo di Aruba. Dus no ta cu ta bay saca placa for di WEB cu WEB no tin. No, WEB ta den un situacion financiero positivo trobe y tin adicionalmente, yam'ele, revenue cu e por pasa awor aki pa e pueblo. Anto, asina cu semper nos filosofia y nos maneho ta cu e companianan di utilidad, WEB, Elmar, mester ta financieramente saludabel, pasobra esey ta importante, pasobra nos tin cu garantisa un bon suministracion di awa cu coriente, cu ta esencial pa bida social, economico na Aruba, y na momento cu nan por reserva placa pa nan por haci mantencion, nan por haci nan inversion, nan por paga nan banconan, nan por take care di e partinan financiero dentro di e companianan tambe, anto e placa adicional cu nan tin lo mester bay pa pueblo. Anto, esey ta locual ta e situacion awor aki. Dus no ta placa cu ta bay saca for di WEB cu por ta WEB no ta tin den su, ban bisa, su presupuesto financiero. No, esaki ta di un manera responsabel. Nos no ta asina manera cu e gobierno anterior a saca banda di 250 miyon florin for di compania di utilidad na momento cu hasta nan tabata tin dificil a saca placa ey. Nos a keda 6 aña sin saca ni un florin di parti di gobierno pa dividendo di companianan. Nos a respeta esey, uno, e maneho ey, pero dos, nos a haci pa stabilisa e prijs y wanta e prijs mas abou cu posibel. Y awor aki cu WEB ta den un situacion positivo atrobe y tin placa cu ta resta for di despues ku nan ta hasi nan invershonnan, nan ta paga nan bankonan, nan ta hasi nan mantenshon riba e manera responsabel ku nan mester ta, nan ta kumpli ku tur e ratiosnan ku e bankonan ta pone, anto ku e plaka adishonal ei, anto e ora ei nos ta nos e plaka adishonal ei ta bai pa rebaha, dus baha e prijs di koriente. Ya. Masha masha danki. Thank you. Thank you. Bien. Thank you. Thank you.